Barat nyanyi, barat nyanyi, barat tengah. Oh, belum tahu. Artis nih, artis papan bawah nih, papan atas. Hitungan kan hitung. Artis naik daun pisang. Naik daun nangka. Wah, iya. Sampai. Kanggo, kanggo ngerokok. Meni bentan ane, boletan, nonton ane. Enggak, nih, kayak tubuh wantun, boletan. Enggak, soalnya jelo apa tadi. Terus? Judi Semet, mbe kelambi mun emang. Ane be oleh. CCTV-nya berada nih, Bos, senggol dong. Sebelah kan foto ini, ini, ini. Boleh pakai kirim mak nomor. Judi Semet, gemas ones pusang awung mun beng lemaq terus. Mulai yen tan lamun kemurian, geng. Paling ones getak awak awung mau julu. Ini dong. Wah, mengganggu, mengganggu, mengganggu. Jadi, ada, ada. Lah, Odes Solo. Odes Solo ngantih ke Arua, Yudi, keren, kelambi tilasing siapa dulu dong, Lombok Karunia dong. Hah? CCTV New Prada, Bos, senggol dong. Pur, pur. Baru nulik lalu begonting nih, Bos. Anjay, efek. Odes Solo nabuh-nabuh nih kebek bani julu, geng, tengupit. Eh, mau coba gaun. Oi. Sampai tanah udah belum terima. Fake. Fake. Mudah kan, Cin? Udah, wah. Ini kami nelpon Mas Lemarkan. Atel. Ya Allah. Hai, hai, lemurin dia. Kan tanda ada. Sepakat dia. Emben lai berongonyoken nih. Ngawe nandang wite dateng. Hai. Wah, saya aku. Araq, kate tu. Uli dong. Wah, betai-tai kelegit no, hones mau. Mah. Hones-hones awung no lemaq kebem, geng. Hah? Oh. Mule ni opik ni penoq biwih. Bocong. Gelopo lepas. Mulen. Opik ni penoq biwih. Ya, mesaq kenani. No, yen spill opik julu no. Mesaq angkat. Ocong. Ocong. Ocong, ocong, ocong. Sompel biwih. Tedoq kembe pik. Pik tedoq, tedoq ngene nodes ni tekompel biwih. Karing-karing, karing sejelo due, ndeq oleq bulan puase, datang bulan puase nih, jaq depan. Dar arah kamera. Mari, mari merapat. Mari, mari. Kos kono lah, baru mandi kono. Oh, rapat belum selesai. Tung, aku kadu kelambi timai ane, be oleq, lemaq ones-ones untung mau. Wah, beta beli kelikit no sem Yudi. Yudi kan codes. Odes Solo. Love you, Ena Lontung. Oh, ini Odes, oke. Apa di YouTube? Rompi no mau beli anak no. Mau beli kelambi. Aoq, aoq, aoq. Nah, ni juluq nabuk ngelep juluq ni kediq. Aku santan bangsu dah kamu. Periak isiq Odes Solo kecil Yudi Semen. Meh, aku kena meh. Teboyaq meni siq geng sekeq ni Yudi Odes Solo. Jaket. Apa ada kuasa jaket? Dan mele jaket ke kau sedan hel jerokok kah? Mun LA aja mele noni. Nane aku percuma. Be berem no. Tu no leq inaq anu leq papuq Hairan. Punap. Munap. Beli-beli doang enggak apa. Punap tu boyaq berem. Supianto. Weh si baju beaq tie salam aku. Nggih, Supianto. Salam munin Supianto nih untuk baju merah. Saq mame no. Sambe. Saq mame munin. Oh, saq ni. Biar. Nih. Gerah Supianto, makan Supianto nih. Supianto saq wah jual bubur no. Ambil wah jual bubur. Arya. Arya. Oh, Arya. Tuh, taoq neno aja wah. Arya kena nyetuh. Taoq. Jiram nelpon enak. Oh, ni. Iya. Dia HP no Dani. Di aku nih, Beng Batagor. Oh. Halo, Pak Batagor. Mari merapat, ini kita lagi di Bodak. Yudi Semet, senyum kembeq, Let. Telang, anu, ATM. Senyum, Let, senyum. Let, senyum sekediq, sepil. Let. Let. Senyum, Didek. Senyum. Senyum. Antih koleq nani. Ya, ruan olo. Supianto ndeq bedagang malik ke. Sang kurang tao ge belalu begawean jage nie masih. Apa ni? Senyum sekediq, Let. Senyum sekediq, Let, godek. Najam ni. Ni. Ah, itu ya. Apa no ngeq? Ayo dia. Ayo dia sepil angkat muam sekediq barok serot barok. Hah? Rela. Sudah langsung no, sudah langsung tak boleh. Yudi Semet, tung live TikTok, Supianto kecimol mbe tie, kecimol Lendang Ngeri, Desa Barabali, Kecamatan Batukliang, Lombok Tengah. Ini ada nabuh malik niki semeton. Gimana ini? Oke, kita live sebentar aja. Kangen seninen dengan. Nah, ini julu untuk nanti datang YouTuber. Araq YouTuber ya datang. Angkat nani. Hah? Supianto kecimol mbe tie, kecimol Lendang Ngeri. Kesie entong aruan, kesie, kesie. Oke, nanti kita kasih untung kesie kalau sudah datang YouTubernya ya. Nanti Bang Sul dulu. Sambil nabuh, ya, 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 ya. Kita live sambil nabuh ya. Oke. Apa ya rasanya? Ren, Ren, Randy. Minta tolong sekali. Oke, kita live sambil nabuh aja dulu. Oke, baik, kembali lagi di season yang kedua ini, kami akan persembahkan suatu persembahan terbaik, tentunya bersama rekan-rekan dari Veranda Indonesia yang senantiasa untuk menghibur Anda semuanya. Oke, baik, kembali kami akan mempersembahkan satu persembahan terbaik, tentunya bersama Mas Najam Gelar dan juga Mbak Leni Inka yang akan mempersembahkan satu persembahan. Kan ini dulu ah, yang live. Oh, Pak Nina dulu. Oke. Oke, Mbak. Oke, mari merapat dulu, Mbak. Satu persembahan kita akan kembali tentunya bersama rekan dari Prada. Ada Rela Kau Tinggalkan di kembali, Mas Bro. Monggo. Milu, Leni milu, nani datang. Ali Imron, mbe taoq main bos ni leq Bodak. Montong terep, montong kelor apa araq? Bawa pemancer. Oke, kita spill dulu. Bale no, Pek, bale no, Pek. Odes Olong sai baruq mokal no kelambi kuning. Pengganti Leni hanya sementara. Nani dateng Leni wah, laguq nyekan mangan julu isiq badok kan. Ada keso lah. Batur isiq Leni benyanyi baruq. Oke, persiapan untuk nabuh di segmen yang kedua. Oke, ditunggu aja. Supianto, ditunggu ya. Ini baru persiapan. Lihat, suruh salto. Suruh salto. Mantap.